Yelhou Jagoi Isai Kayagaloinana, Federation of Haumina Sinba Ahanba Indigenous Folk Fiesta 2026 ngasi DM University campus de leiba JN Manipur Dance Academy de Pangthokhre. Thoromaduda Lamlai ACG MLA KH Ivomsa Hanagi Commissioner Mangsatabam Hari Krishna, Federation of Haumigi Vice President Dr. Hira Kabuyamadi, Federation Asigi Thaumi Kayana Sarukyake. Thoromaduda Lamlai ACG MLA KH Ivom Chanahai, Lamda Masida missing Yamdabana Maramuiraga, Leminariba Yelhou Furup Sing na Kanakanano. Yelhou mina trabasu logi matung ina leidibana kanakanano amadi leifam thoktabana kanakanano haiba thizinba wat para haina khali masigi khudong chaba lawraga Manipur da leifam thoktaba lo thugairaga changsilakpa kaya miyoi yauri makhoina hingminariba Yelhou masel gi marakta changsilaktuna nungsinana kanglu Furup masel punna hingminaramba adu nungsinadana bahu kamsili Talagasida apun bagi saktam thugaiba ngamdanaba Federation of Haumina Sawambungda yungliba Yelhou mi singbu masaktak liba Indigenous pillar asi achauba singthaningai oiba khongthang amani haina phongdokhi Khoigi tongan ba sinphamda leiriba mipum khudingmakti mipum khudingmakse sonda ba amata yaudre haidare loina makta sohalle aduna khoi Matik chana phongdong ningai wahi leitaba adugumba khamtheng na awaba phim mama masi mayona dan lai ada masigi si asuk yamna chawhri si karigino haiba taragadi aina khanjaba kanda akoi indigenous haidi Manipur da pokpa Manipur da chawrokpa aduna kana no aduna tabana kana no edi mayamsi amaga karamba mari thamgani karam haina nungsinana leini haibana singbagi posi akoigi leitaba Lenana Sapamcha Jadubani na Haikibada, Yelhou Furup Sing na Amato in a Lepminaduna, Mapalgi Safu Chang Mangamdanaba, Mapangal Kanbakunai, and Masiem Nava Hodaminasi, Nasi Pangthokhre Bathora Masada Chandel, Vishnupur, Kangpok Piamadi, Imphal the Gimaru Oina, Yelhou Furup Kimui Kayana Sarukyari, Federation of Haumia Silam the Masiki Chingtam Anida, Yek Salai Laiba Puna Yelhou Furup Kun Mangana, Punsinduna Sembani. Furup amana masagi chatnarol hauna lonchat puari kaukiba tarabadi ahingba Furup oidre adubu ngasi Yelhou Furup sing asibu masak thokna hingani haiba wakhalonda sarukyari basingbu hainingai leitana thagatli haina phongdokhi thoromaduda utkiba tongan ba Yelhou Furup singi jagoida sarukyaki basingbu achamba khudol tamduna ikai khumna basu utki Yek skai deba Furupsi sing namadi tamdale si Furup kumangani kulumdo emana sing dalai tampakta kabui tei galai mayamna tangkhul mau maram khoisilu sotheana khoibu maringna singba leiba mayam singsi loinamba yek skai leba ngaktani aduga tampaktana kabui tei gani chumba yek sarai leba Furup kunmanga se si apun mani Federation of Haumini habis laiba Furup kunmanga sigi lamni iramdamni iripa iramdamsi lamsi makhoigi maramni mapa mapuna thambiramba haujiti mapadagi akhoigi 18th century da 19th century da lakhiba mayam amasu bharat ki nagarik ama oina Manipur ki citizen ama oina aikoi punna leiminare adubo aikoina kauroidabadi lamdam se aikoi ipai punna thambiramba aikoi iramdamni masi aikoi punna ngakminaba sangi se